TV omurungi twakutangirira wasiiba kurungi eshaaha zaaba ibiri z'ekiro kandi n'eshaaha ey'amakuru gaitu agacencwire agu twakurundaanira eizooba eri nitwija kugakuhitsyaho kuruga aha Kashozi Boma omu rurembo orwa Mbarara kandi orikuza kugakuhitsyaho ndi Elias Ritugusa hamwe na Sunday Brian ow'orurimi orw'obubonero. Kwonka tutagagakureeteire omu bwijwire reka tukworekye ebikuru ebyaija bigebembeire reero na bwanyima twije kugakuhitsyaho omu bwijwire. Emitwe y'amakuru neekuhikibwaho. Red Star Wine, the taste that lasts. Neekorwa aba Seaguard Investment Limited kandi neeshangwa omu maduuka goona omu ihanga. Refined, fortified, blended pure vegetable cooking oil, second best to a mother's love. Rose Foam mattresses be part of your journey so you wake up refreshed, ready for another blessed day of ibadah and kindness. Ramadan Kareem from Rose Farm, a world of beauty. Omu gacencwire ekiro eki, We got money for recruitment. Are we recruiting? Bakansara bayanga kwanjurirwa bajeti ahabw'enshonga za Service Commission ezitakahwire omuri Bushenyi. Okugaruza site omu buteeka, kanso ya Mbarara yasiiba neshenya amaju na za bizinesi omuri Rwebikoona. Abantu twaza kubonabona titukumanya tugarure nkahi. Eby'amagara nibyerarikiriza, abarwaire nibaraara ahansi omuri Rwengo. Obutanda bujjudde nga beebase ku bukeeka tebalina mifaliso. Emitwe y'amakuru yaaba neekuhikibwaho. Red Star Wine, the taste that lasts. Neekorwa aba Seaguard Investment Limited kandi neeshangwa omu maduuka goona omu ihanga. Refined, fortified, blended pure vegetable cooking oil, second best to a mother's love. Rose Foam mattresses be part of your journey so you wake up refreshed, ready for another blessed day of ibadah and kindness. Ramadan Kareem from Rose Farm, a world of beauty. Kare nitwongyera kutangirira omu makuru gaitu agacencwire orugakutsyaho ndi Elias Ritugusa hamwe na Sunday Brian n'ow'orurimi orw'obubonero. Amakuru omu bwijwire kanso ya disiturikiti eya Bushenyi yatorooga bwanyima ya bakansara okwanga okwanjurirwa embaririra y'omwaka gw'eby'esente egw'e 2026 2027 ahabw'enshonga za Service Commission ezitakahwire kandi obwe bo nibagira ngu bakakora ogwabo. Aba nibagira ngu tibarikuza kwikiriza okugumizamu barikutongoza ebintu kwonka bikaremwa kuteebwa omu nkora. Omu kasheshe k'eriizooba, kanso ya disiturikiti ya Bushenyi yatandika gye ahu yaabekuriirwe omugambirizi waayo, Mucunguzi Douglas beitu okutandika okutensa byahindukaho kanso yaaba neeza kwanjurwa bajeti okugiganiiraho beitu bakansara nikwo kwanga ahabw'enshonga za Service Commission ezitakahwire. The Service Commission. Mr. Speaker, as the chairman clearly stated, a team from public service came here, they came here to sort out our issue. Mr. Speaker, I would suggest that us as council should go on and do our mandate, we raise the budget. Mr. Speaker, having in mind, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Honorable members, Why they say the executive never sat? They say the cow was not in attendance. And now the cow is silent, I don't know why. And when, you can't speak at the same time because I've not given her chance. Now I have seen her reacting, I know. No, you just first the speaker, don't see the rest, body gestures. Mr. Speaker, esente miliyoni 7 and above ezo ziri okurecruitinga abakozi. How much is it? We shall go from No, let's not speak speech. You should speak in your I have got the 700 million. Okay. Yes. Kanso erikugyezaho kugumizamu, chairman w'entebe ya kataano Jafari Basajja Baraba yayoreka ngu disiturikiti ye ekakora omurimo gwayo bahayo buri kimwe ahaiguru omu public service ngu kwonka haine ba mafia abarikuremesa okuhamya akakiiko ka Service Commission. I understand it was on the 18th of December 2025. I moved a motion for the approval of members of the District Service Commission, and the names were Baraka Deni, Choni Parehema, and Gamza Eldad. I'm not satisfied with the chairman's submission because since 23rd December of 2025, now is today is 24th March. 2026, we are now waiting for the approval of the Service Commission. To me, this is a disservice to the people of Bushenyi. Aho n'aho, Kansara wa Bumbiire Kakama David yaareeta motion y'okwemereza kanso mpaka abahaiguru bahamize akakiiko ka Service Commission kandi yaahagirwa Banyanga Siraj, Kansara wa Ishaka Division. If a motion is moved, Mr. Speaker, before it's seconded, I think, Mr. Speaker, we have procedure not right to continue debating if a motion that is moved is seconded, debated, or resolved on it. Hereby second the motion that not only stop the delaying of the budget, but stop the whole business of the council until we get clarity from the Public Service Commission. Sipiika ataine eki yaagambire n'ou yaabanza kugamba aha nshonga ezi baakansara barikuhayo ezikworeka ngu abantu baingi bariyo nibabonabona ahabw'enshonga egi. And the reason why we are having a lot of speculation around the social media in the district, it's because the public service has deviated from its work. Sipiika arikwejunisa obushoboorozi yaateeza oburuuru nikwo baakansara boona okusharamu ngu beemereze kanso ahabw'enshonga ezikutensibwa zitarikuteebwa mu nkora. I, I was asking him, last time they gave us a recruitment, we approved the recruitment plan. Now the recruitment plan we approved, it's doing, it's doing nothing. We got the money for recruitment. Are we recruiting? N'obu baraabe barikugira ngu ekiremeise n'oburi bw'enguzi, beitu abantu abatenda kuza aha kamera baagira ngu enguuto ibiri eza Bushenyi nizo ziriyo nizireetaho okurwanagana kuhika n'aha kuremesa okuhamya akakiiko ka Service Commission barikwenda ngu karondwe gavumenti erikuzaho etari egi eriho. Amakuru aga gashakwa Sheikh Abdulatif. Webare Sheikh Abdulatif kandi ebyo n'ebyasiiba omu ishengyero erya disiturikiti ya Bushenyi. Twagumizamu na n'amakuru ekikwekweto eky'okubinga abashuubuzi aha nguuto aho omu rurembo rwa Mbarara nikigumizamu kandi eriizooba aba Mbarara City Council basiiba omuri Rwebikoona barikushenya amaju na n'okubinga abashuubuzi aha muhanda. Ekikwekweto eki kyaba kikuriirwe Vianney Byomuhangi ori Town Clerk wa Mbarara City North Division owaaba ayebembeire abakozi ba kanso ab'ebikwekweto okuhenda amaduuka n'okwihaho za bizinesi eziri omu tauni eya Rwebikoona ezateirweho omu buryo obutahikire. Kandi abantu nitureeba ba cooperative bakwatanisa nanaitwe n'abamwe bariyo nibakora ki nibeshenyera. Ahabw'okugira ngu egi exercise yayamara 6 days omu South Division, so omu North Division nitureeba abantu babaire bamanyire ekirikugyenda omu maisho. Itwe nka city tukashutama twagira ngu twine kukora nka team, n'obu twabaire nitukora omu South, North Division team ekaba ekwatagaine n'aba South, twagira katubanze na South Division ahabw'okuba niyo eine CBD, niyo Central Business Area, then twarugayo tuze nkahi? Tuze omu North. Ebimotoka ebya kanso n'abakozi baayo baareebwa barikukozesa amaani okukora omurimo gw'okusheenya ekyahariirize abashuubuzi okwekwatiramu barikucwanisa barikufurura emaari yaabo ngu etakaasiisikara. Bizinesi ei mbaire ninkora n'ey'omwonyo gw'ente, mahonde na na poultry care. But right now, n'omwonyo gwenyine ogu niihaho tinyine h'okuguteeka ahabw'enshonga tihariho omuntu aine enju arikwikiriza kuteekamu omwonyo engyera ei gukurya enju gukarya n'amabaati. Ekyakandi, itwe twenka abakazi abaingi nitwe tubaire turi aha turikurwaninga egi bizinesi kandi nooreeba abakazi abaingi nitwe ba maama nitwe ba taata. So ekintu ekyakorwa kyatunyigiriza. Tutwire nitukorera aha bizinesi yaitu ya poultry feeds for over 10 years kwonka it is unfortunate today ngu kanso yaija yahika neshengura ebintu without notification and yet we have been complying tukushashura emishoro, licenses byona so they did not notify us. Rwebikoona aha omukundeeba ogu omwanya ogu ndimu mbaire ninkoreraho naasyaho emyaka 30. Niho mbaire ninyiha school fees, niho mbaire ninyiha ekyokurya, niho mbaire ninyereeberera. Itwe tihaine omuntu owaizire ngu naatuheereza ekipapura ky'okugira ngu turugeho. Hati nka gavumenti na kanso abatushenyire, imwe nimwenda itwe tukore ki? Mututeereireho nteekateeka ki? Omwanya ogu muturondeire ngu tuzemu. Aha ky'okwetombwita kw'abashuubuzi obutararikwa, Town Clerk yaakihakanisa arikugira ngu eki batwire nibakikora. Turiyo nitu implementinga government laws eziyatiirwe ezi tutwire nitushomesa abantu. Barikwetegyereza eki tikikugira ngu kiija ngu kiija abantu batakukora ki batakukimanya. Notice ezi zitwire nizibaho tibakagamba ngu ekiragiro ngu waaza kukora any business should be regulated having license and to get a license oshemereire kuba nogikorera business aha mwanya oguri gazetted. What I mean oshemereire kuba eri ki eri structure eri approved omu town omu. Ahabw'okwombeka obutare bukye omu rurembo, abashuubuzi baahabura kanso na gavumenti omu muringo ogu eraagume ekatwazamu omu puroguraamu zaayo etateganiise bantu ba buriijo. Empindahinduka buriijo neeteganisa, kwonka mporampora nitwija twadoputinga kandi tugyenda n'okweri. Ahabw'okuba eki nikyetegyerezibwa, hariho amateeka g'okukitegyeka. Physical Planning Act na Urban Authorities na policies za ministry niziikiriza ngu ekintu eki kikorwe. Kwonka nitushaba habeho engagements na stakeholders. Ahakuba site ku yaizire twamanya ngu twafuna site kwonka hati turiyo nitwirirayo n'ebintu ebi turiyo nitushenya turikumanya emaari twakugitega nkahi. Kwonka eky'okukora tukiine reka gavumenti yetereeze ekirikureeta enjara nituza kugaruka eby'okutaka. Ahabw'okuba Uganda ya hati omworo yaaguma ari omworo, omugaiga aguma ari omugaiga. Wangira ngu nooshenya bizinesi y'omuntu aine za loans, abaana bari aha ishomero nibashoma, naarurentinga, Tihaine eki arikubaasa kufuna esente ahu baabaire baine esente baashenya. Kurugiirira ahari kanso, ebikwekweto ebyatandika eriizooba omuri Mbarara City North n'eby'okugumizamu omu myanya endiijo nka Kiyanja, Ruharo, aha mayiro ina, Ntare hamwe n'endiijo myanya. Takwenda kukuratira biragiro nk'oku twamwihaho nyenkya kare okaza kushanga okashanga yagaruka definitely ogwo nituza kumukwatisa ebiragiro. Hati nitwihaho ebintu Nema byetwarira kwonka twaba twakira obwo obwire ku oragaruka ou twakushangaho na naiwe nituza kukutwara aha poriisi omu kihome kandi tukutware n'omu kooti ogire ota ohuze n'ebiragiro. Gavumenti ekahinguza ekiragiro ky'okugaruza busya endembo zikareebeka gye zitarimu muzambiiro kandi ebikwekweto eby'ekika nk'eki nibikorwa omu ndembo oteireho n'orurembo orukuru orw'eihanga orwa Kampala. Ndi Edwin Ram ahabwa TV West. Agace. Webare Ram Edwin, egyo niyo mbeera erikusiiba aha omu rurembo orwa Mbarara. Kare katugumizemu n'amakuru, hatwireho okwerarikirira aha irwariro erya gavumenti erya Kyazanga Health Centre ya kana omuri Rwengo ahabw'abarwaire okubura ebitanda birikumara. Abarwaire aba hati nibatakira abeebembezi baabo okubahwera. Baingi omu batuura abarikutunga obujanjabi aha irwariro eri Nibagira ngu bakizire kushanga enaku y'okuraara ahansi n'obuheereza obutarikwesiimisa. Oluvannyuma lwa muzeeyi okunkyalirako, bwe yamanya nti muwala we bamulongoosezza yasanga abakyala abamu nga beebase wansi ng'obutanda olw'omujjuzo ng'obutanda bujjudde nga beebase ku bukeeka tebalina mifaliso n'agamba aa waliyo ekibiina ekiyinza okutuyambako ate nga nange ndi mmemba mu kyo kankiyite kijje kibeeko kye kiyamba. Omu bantu aba hareebekiremu omwekambi oteire ripoota omu mpabuhwezi za Rotary Metropolitan eya Lyantonde nikwo kubaheerezayo emifariso ikumi ahabwa Maternity Ward. Ng'omuntu nawulira nswara. Abasawo bakola ekisoboka kyonna okulabika nga bataasa abalwadde naye nga bwe babataasiza nga mutuufu ebikola ebimu tebiriiwo. Nalaba nga muliwo omukyala atudde ku katebe nga nako Akatuddeko sayidi emu naye ng'ali kukanyula mutuufu ne mpulira nga nkwatiddwako olwamubuuza nanga nti ekitanda tewali n'omufaliso tewali. Omurimo ogu ogwa Rotary buzima na n'omwaka gwaitu ogu ogwa Rotary nigwa na munonga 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 okuzaarisa omuramwa. Omuramwa n'ogw'abaana, omuramwa n'ogw'okureeba ngu maternity Maternity twagikoraho. Tukola ku by'obulamu obwa bamaama abazaala n'abaana. Twagala nnyo okuzimba emirembe n'okumalawo obutabanguko. Tukola ku nkulaakulana mu by'enfuna y'abantu. Tukola ku by'obuyonjo. Obundi buzibu oburi aha irwariro eri n'okugira ngu baine ebyombeko bikye kandi bikuzire ekirikwongyera omwijuzo. Omufaliso kubanga kati ekyo kiyinza oku accommodatinga about 20 beds kati ebitanda 20 kati n'ebitanda byennyini nabyo bwemuba muyinayo era ffe tuliwo kwaniriza. Njagala kwebaza abasawo ba wano omulimu gwe bakoze. Mwebale nnyo bannange mwebalire ddala. Aba hoona baajumirira n'oburofa obujuumikire eirwariro eri. Naruha omukazi nyowe nashanga aha mutwe gwe hariho nk'ekishwa. Ndi Sande William ahabw'Agacencwire. Webare Sande William omureebi waitu wa TV West omurungi nitukusiima ahu orikutureebera hoona kandi webare na n'okutoorana kureeba TV West. Turi omu makuru agacencwire kwonka twaza kubanza tuhumureho kakye tugaruka n'amakuru agandi. Junk foods n'ebyo ebyokurya ebipakingire, eby'omu mikyebe, ebirimu okusiika, nk'ebyo mbwenu nitubidiscouraginga abaana bato nibibashiisha obwonko. Nitwenda abazaire tumanye ngu abaana kurya gye tikikumanyisa okurya ebisiikire, tikikumanyisa za chapati, nimba nindeeba nk'abadeehe omwana oriyo nomukomera chapati ya buri izooba obwe n'obutwa buriyo nibumuza omu bwonko. Hati nikiba nikimanyisa ngu obwonko bwe tiburikwija kukora gye, tiburikwija omu kiraasi ku oraareebe naashemba omanye ngu ebyo ebimwe nibyo birikukonturibyutinga. Nikyo abarikutureeba nikyo murikureebera nk'obumwe amaka agu tweta nk'ag'abantu ab'enyima nainga abooro, obumwe niharugayo abaana bakora gye munonga kukiza bamwe abu turikweta abagaiga. Ahabw'enki? Nikiruga omu miriire. Are you in panic? Or you're afraid to make a move? Don't worry. With Kazire Red Tonic, you will put her in red moments. And with Kazire Power Tonic, you have your game powered. Enjoy Kazire Red Tonic and Kazire Power Tonic, the natural organic products. Kazire Power Tonic, made from nettle tea, ginger, grapes, and honey. Kazire Red Tonic made from watermelon, pumpkin, grapes, and honey. Power your game and ignite her happiness. Manager ogaitwa wagaitwa kwonka abantu omu kidaara kabatakagiiremu, MC takaizire, DJ akirimu nawayaringa ebyoma. Tugumisirize eshaaha nka ibiri. Bantu mwe reka turuge omu muzaano tugume tukwate eshaaha. Twagamba shaaha mushanju zibe shaaha mushanju. Twikiriza ngu okushara keeki ni shaaha mushanju. Nizo ezi zenyine. Ndiyo ninshara keeki tukaza aha kunywa embogo. Nawe mpa ensi yoona n'esente kwonka ntanywire mbogo. Ninkushekyerera, ninkuteganisa weena niinyenda embogo yonka. Oine embogo ka naaba murungi, ai bambe ninkukorera. Ai Mukama wangye, okagarukamu eshaara zangye. Otwire oine ekyetengo ky'okushoma obunaasi, obuzaarisa, Evelyn Health Training Institute, Mbarara City, eishomero eririkushomesa obunaasi, obuzaarisa aha rurengo rwa saatifiketi, Diploma in Nursing and Midwifery, niriza kukuhwera. Eishomero eri nirishangwa Kakiika omuri Kyamugoranyi ahari Mbarara Community Hospital. Ija oyetungire obukugu. Okuhandiika abeegi abasya kuriyo nikugyenda omu maisho aha ishomero. Okumanya birakiraho, teera nooti 7 87 24 6 ogambe na purinsipo. Evelyn Health Training Institute, Mbarara City, improving community health. At Finns Medical University, we offer online postgraduate diploma in medical education, Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery, MBChB, Bachelor of Pharmacy, Bachelor of Medical Laboratory Technology, among others, Diploma in Clinical Medicine and Community Health, Diploma in Medical Laboratory Technology, among others, and certificate programs. Finns Medical University, a chartered medical university in East Africa and is located in Fort Portal. Apply now for the March or July August intakes. Visit our offices or apply online on our website or contact us for details. Finns Medical University, saving lives, our passion. Eki nikyo ky'okunywa, eki nikyo ky'okunywa. Haza mwana bategyereize obundi obundi. Kwonka mwami mazima ori aha nonywa bariyo bategyereize omu mbaga nomanya ngu eshaaha zahikire wansiga omu motoka eriyo nenywa iwe waija aha kunywa. Mukyara hunama, hunama, otatiina. Ndenda ngu baije bakuroze hakunandanywa. Ohurire ekyatuma naguma hanu. Oija okamufundurira akahurire. Kwonka mwana, teerera chairman w'embaga atwongyezeyo nangwa nk'eshaaha emwe itwe tube turiyo nitunywa diplomat akantu kakanuzire Ruhanga wangye. Tukanyiha bambi mukyara naba ntiine dipolomati ebindi byayenda birekye bigyende naba ngiine ninterera. Neekorwa aba Diplomat Herbal and Liquor Limited. Ekozirwe omu mugusha, entangawuuzi, enanasi, obwoki. Ehamiibwe aba UNBS. Eby'okwombeka byongyera kworoba. Kankwanjurire Ankole Clays Limited abarikubumbira eby'okwombekyesa nk'amategura, amatafaari n'ebindi bingi kandi by'omutindo gw'ahaiguru nka Mangalore Tiles, Portuguese Tiles na Flat Top ag'emigongo. Reero bakwinire amatafaari ga buri muringo nka Fire Bricks, Max Pans, Interlocking Bricks, Otebigwe Partitioning Blocks. Obumoori buro bwabuzire bwena babwine nka Zedvent, Torino, Venezia na Sisa, bakwaine na Pompeii, Malta, Double Pompeii. Mbwenu abombeki na ba engineers na contractors mwena, Ankole Clays baaborobezaho. Byona barabibumbira muri Mbarara omu ibumba erishugaine barakozesa tekinologiya eri superior. Eki orabyombekyese kihangare nka bendera ya Uganda. Bashanga ahari mailo munaana, Mbarara Kabale Road. Esimu, nooti mushanju mushanju ibiri, ana n'ina, 15, 96. Ankole Clays Limited, tugyende twombeke! Hays Recruitment Experts Jobs Abroad Kandi nitumanyisa abantu mwena ngu nitukinda abantu baingi, abashaija n'abakazi, aboojo n'abaishiki, emyaka 21 okuhitsya ahari 45 okukorera aha kishaayi ky'enyonyi Dubai emirimo nka Customer Service, Airport Security, Aviation Stewards, Check-in Agents, Landing Ground Guides na Aircraft Cleaners. Hays Recruitment niyo kampuni esingire ezindi zoona omu Africa okuheereza emirimo ey'obujunaanizibwa. Omwaka ogu tuherize okwehandiikisa n'okwabusha, free registration, aha mataagi gaitu goona. Esimu, nooti mushanju ina, nooti, emwe, ibiri, ishatu, ina, itaano, mukaaga, nainga nooti mushanju, ina, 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 itaano, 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 itaano. Ekiro kikuru eki yetungire Altar Wine ya Saint Peters. Saint Peters Altar Wine ekozirwe omu mizaabibu yonka kandi etebeekanisiibwe kurungi kukozesibwa omu maramizo. Saint Peters Altar Wine n'ey'omutindo murungi kandi ekozirwe ahabwawe naanye. Saint Peters Altar Wine neekorwa aba Red Star Wines kandi neeshangwa omu maduuka goona omu ihanga ryona. Okumanya ebirikukiraho, teera nought mushanju ibiri mukaaga mukaaga nought ina ina itaano narishi nought mushanju mushanju ibiri mukaaga mushanju itaano ina ina emwe. In this sacred month of Ramadan, we reflect, we pray, we give, and we rest. As you observe Suhoor and stand in Taraweh, may your nights be filled with Sakina, your duas be accepted, and your heart overflow with shukr. Let resting on rose foam mattresses be part of your journey so you wake up refreshed, ready for another blessed day of ibadah and kindness. Ramadan Kareem from Rose Farm, a world of beautiful dreams. Kurugayo okwo omu butumwa bw'abashuubuzi twagumizamu na n'amakuru agacencwire ag'ekicweka eki, omureeberezi wa Ankole Right Rev Fred Sheldon Mwesigwa eihangwe ry'eriizooba yaashaba gavumenti okwongyera okuteekateeka ahari za sacco obwe barikuteekaho ebiragiro ebigyendereire okuzihwera ngu ahabw'okuba za sacco nizikira kukwatiraho omuntu w'ahansi. Bishop Sheldon Okugamba ebi yaaba naabuganaho ba memba ba Millenium Sacco na n'abandi beebembezi ba gavumenti abaayeteeraniraho omu rurembo rwa Mbarara. Ekigaaniiro ahu omureeberezi wa Nkole, Associate Professor Fred Sheldon Mwesigwa kandi niwe Patron wa Millenium Sacco 2012 yaagambire ebi rwari orukiiko rwa boona abwa Millenium Sacco ab'omurundi gw'ikumi n'eshatu. Orwashutama omu rurembo rwa Mbarara. Tugumizemu nitu emphasizinga ekintu kya transparency, accountability and compliance with regulatory authorities and the laws. Ogire Ethiopia, Addis Ababa, there is no single financial institution from outside Ethiopia. Zoona institutions zaabo eza finance, banks zaabo zoona ziri local. They don't want to give or donate their money elsewhere. Why? Imwe timukwenda sente abanya Uganda? Imwe timukwenda kukora? Millennium Sacco kuba Sacco y'eky'okureeberaho, egi yaagaruka yaayeta abandi beebembezi kuruga omu Sacco eziri omuri Mbarara n'aheeru yaaho. Abaija bakareeba enkora yaanyu, nabo nibagaruka aha bari omu nibokutereeza nibakora ki? Nibakutereeza. Mwebare munonga kukora n'omutima gumwe. Baabanjurira bimwe ahari ebi bakwase kukora ab'omwaka 2025. Millennium Sacco sente eziri omu loan ziri omu billion ana n'emwe. Savings bari omu billion 24, Share Capital bari omu billion 14 kandi ba memba bari omu mitwaro eshatu kanaana bitaano ataano na bana. Oshaba board, chairperson board, ebiri kunamushanga nibimeze bati, okwagana na myenda kyakwasikire iwe na management yewe manager n'abandi mureebe yaaba mwakwijamu nkabaho at least edakika 20 mukagamba na story yange. Ku buri gumwe gukwongera kukwatiraho memba wa SACCO egi eriizooba memba nari bete ba delegates abahika omu mwanya ogu babanjurira eki bayeta Huumura. Huumura okuba memba oshashe emitwaro ebiri. Okwezi oshashe emitwaro ebiri, wagira ekizibu iwe washashura ebiri, wagyeza okakitunga efiisa nitukuheereza miriyoni itaano iwe waaba. Kandi waaba ohuriire hakagira owaafa owaawe, omukazi waawe nainga abaana baawe, nitukuheereza miriyoni ibiri. Ehaki ibiri ninga ishatu. Rondamu omu haki yaawe emwe ogiregisitaringe ngu my spouse Hanifa niwe naakayo. Haza oadivayizinge Spice Halima aije omu sacco. Ku aija omu sacco aigure akawunti abe memba nawe ahandiikise abaana bariya. Sacco mbiikire, Sacco nyegurizemu, Sacco nyombekire, Sacco nguzire faamu. Ekyo nikiteera omuranga gavumenti etuhweremu, ekireebemu, tureebekye ngu ebiragiro ebyateebwaho tibyatutaahirira omuntu wa buriijo. Millennium Sacco eine bingi ebi erukiriire omuri n'okwigura branch omuri Hoima. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon ah'omuri Mbarara. Webare Ssenyomo Gideon. Twagumizamu na n'amakuru, ori Komishona omu kakiiko akarikukurira eby'oburuuru omu ihanga aka Electoral Commission, Stephen Tashobya asiimire za Sacco ahabw'okureetaho entunguuka omu byanga omu disiturikiti eya Ntungamo. Omu rukiiko orwa buri mwaka orw'omurundi gwa 23 orwa Kajara People's Sacco Limited, Stephen Tashobya asiimire omurimo oguriyo nigukorwa za Sacco omu by'entunguuka. Omugasho gwayo gw'okubanza ninga shi one of the one of the pillars za Sacco ninga za cooperatives n'okugira ngu abantu mwena nimuba nimwingana nimwinganisa obushoboorozi. Omuntu oteiremu esente nyingi oteiremu billions na n'omuntu owatamu 100,000 na n'omutwaro gumwe Mwena mwaza kuteera akaruru muteere akaruru kata one man one vote equal control. Ekyakabiri nimwija kubagana ebi mwatunga ninga shi ebi mwagoba kurugiirira omuntu oku yaabateireyo kwonka control neeba negira ki? Neingana. Kajara People's Sacco is moving positively eri aha muramwa. Eky'okureeberaho, Rwashamiiri omwaka ogu ekatasa millions 605 n'emitwaro 68 n'otundi otukurengaho, yashohoza miriyoni 554 n'emitwaro 95 6 n'otundi tukurengaho, yakora amagoba ga millions 100 n'emitwaro 7 n'emitwaro 72 695. Ekyo noreeba ngu ne positive trend. Noreeba ngu eri aha Minisita waitu Kasaija niwe arikugira ati the economy is saying so mbwenu the Sacco is what? Retired Major General Wills Byarugaba ori Chairperson wa board naagira ngu Sacco egi eine ebi ekozire kandi eriyo neyeyongyera n'okutunguuka. Phased plan to construct branch offices at Kiyenje and Kafunjo. Nimwijuka board egi kuyagiireho ebintu by'okubanza tukabanza kugura plots Kiyenje na Kafunjo na n'egi ya Ntungamo egyo egomire. Mbwenu future plan nitwenda ngu twombeke Kiyenje egyo na Kafunjo nazo zibe independent tureke kuguma nitushashura esente nyingi. Nahabwekyo bagira ngu enkoko negira ki? Neshonda nk'erikumira. Banza oreebe eki orikwenda kukora, bizinesi egyo noogibaasa? Bizinesi egyo waagibaasa noija kwihamu esente ezi waagurize? Abarikwebembera obukiiko butari bumwe na bumwe bashomire ebi Sacco ekozire n'enteekateeka za Sacco kandi baamemba abakozire kurungi batungire ebirabo. Okurwanisa obunyagi kandi ogwo n'omurimo nagwo guriyo nigugyenda omu maisho. Engaging members and stakeholders through zonal meetings and trainings. Ebigyendererwaho byaitu tukabyamendinga kugira ngu bimakinge na demands eziriho hati omu kutambuza sacco yaitu. Kare nitugumizamu na n'amakuru nk'omuringo gumwe ogw'okutunguura eby'obwegyese na n'emizaano, abakugu kuruga omu National Council for Higher Education babugaineho abeebembezi ab'eitendekyero erya Ankole Western University obwe barikwetebeekanisiza okutunga Charter. Abakuru kuruga omu National Council for Higher Education bamazire ebiro bishatu aha itendekyero rya Ankole Western University, Kabwohe-Sheema Municipality barikurambura n'ekyenda ky'okureeba ngu yaaba aba bashemeire okutunga Charter. Aba bagizireho enkiiko zitari zimwe na zimwe n'abeebembezi b'eitendekyero eri. To ensure that they are competence based, industry driven and responsive to national development priorities. We have made investments in qualified and experienced academic staff who are not only educators, but they are also researchers, they are innovators and mentors. We have developed infrastructure that supports practical training, including demonstration farms that we will visit today, laboratories and research facilities. Is going to remain very strong, very, very strong indeed. No more sickness, no more. I've got a dose that is enough to take us for a long time. And the dose going to remain with us. One of the dose is from the bishop, which I've had from the vice chancellor, and the bishop is here in your representation. Bwanyima y'enkiiko, abeebembezi ba Ankole Western University bakashanga ngu beemereire aha bucweka 90% bw'okutunga Charter. Twatunga abagyenyi b'okuruga omu National Council for Higher Education baija kureeba yunivasite ahi yaahika okureeba ngu baagiheereza Charter. Yunivasite hati ahi yaahika Ankole Western University buri bintu byona ebi baaba nibenda byabiriho, governance nk'oku erikutegyekwa, chairman Karema, ba memba ba kanso, bishop, programs, yunivasite n'abaana n'abashomesa n'ebyombeko byona ebi baaba nibenda byona byaba biriho. Nituhamya ngu butari hare yunivasite egi nibaza kugiheereza charter. Twabashoboorora yunivasite egi support ei eine kuruga omu local community, kuruga omu disiturikiti, kuruga omu gavumenti n'omu church above all nka owners ba yunivasite. Ebi batubuuza ebingi twabigarukamu. Nahabweki nimpurira nyine amatsiko ngu nituza kutunga charter. To expand our academic offerings responsibly and to deepen our contribution to national and regional development, particularly in agricultural innovations, in value addition and in climate smart practices. Aba hoona bahikire aha kurambura eitaka rya yunivasiti, ofiisi, library, laboratories n'ezindi purojekiti ezirikukorwa yunivasiti egi. Making sure that our students have the hands-on skills, so we are benefiting from the community and we are also serving the community, so we need to live with the community we are in, so they have to benefit from us. So In your diagnosis, you find there is a disease. Do you treat freely or that's when they pay? I, that is when they pay. We recommend, then they meet the cost. Bwanyima okurambura oku habaireho n'okushizima ebyo n'ebirikukorwa nk'omurimo gumwe gw'okwongyera kureeba yaaba eshemeire. Aha niho bongyeire kubasiima ahabw'okutunguura amashomo ga sayansi, obuhingi n'oburiisa n'okwongyera kukwatiraho abeegi okureeba ngu nibabashashurira ebicweka 50% ahabwa fiizi nari kyete tuition. Amakuru aga gaashakwa Michael Atwakiire. Webare Michael Atwakiire. Omureebi waitu wa TV Omurungi nitwongyera kukusiima ahabw'okutuheereza akaire kaawe okureeba amakuru gaitu agakyencwire. Mbwenu reka tugaruke tuhuumureho nitugaruka n'amakuru agandi. Katooki katooki eine obunuzi bwayo Katooki katooki keri aha mutindo Katooki ka. Okuruga eri izooba abantu bangye tibarigaruka kugira enaku aha mutima, baryaguma baine amashemererwa, ahabw'okuba naatongoza eky'okunywa kisya ekya katooki, mugume munywe ekyo. Katooki, katooki, eine obunuzi bwayo, Katooki, katooki, k'eri aha mutindo, Katooki, katooki, eine ekihama kyayo, Muhuute katooki, niyo eri aha mutindo. Katooki Alcoholic Drink enuzire kandi terikureeta hangover. Neekorwa aba Kabiriiti Foods and Beverages Company Limited. Otakahikize emyaka 18 otanywaho. Hati mukyara. Wangye mwami. Noomanya abaana nibagarukayo aha ishomero kandi ebintu bikiri kubi. Ahabwaki otakutwara ekicweka kya fiizi aha ishomero rya juniya reero ezo emotoka tukazishashura bwanyima? Mwami wangye, ahabwaki tutakushashura nitukozesa momo? Niho turikutungira omugisha gw'okuhangura school fees z'omwaka gwona n'ebindi. Kwonka nabwo noobaasa kushaba loan ya fiizi obwo n'amashomero agakyejumbiremu nigabaasa kuhangura school van. N'amazima, singura school fees y'omwaka gwona n'ebindi bingi. Tunga bingi ahabwa MoMo na van y'eishomero ahabw'okwejumbiramu. Noobaasa n'okushaba looni eya school fees. Ekyawe, nyiga star emwe mukaaga itaano star munaana noti hash ninga koresa MoMo app. Cooking all that makes food sweet. Tastes so good like mama's kiss. Sweet time masala, yeah. Stir gold is the oil you cooking oil for a tasty meal to live a healthy, happy life. Stir gold, refined, fortified, blended pure vegetable cooking oil. Second best to a mother's love. Otwire oine ekyetengo eky'okushoma obushaho? St Vincent College of Health Sciences Mbarara nibeeta abeegi abaherize siniya ya kana na siniya ya mukaaga abaahikire amashomo ga sayansi okwija kushoma obushaho. Eishomero riine abashomesa abatendekirwe gye kandi riine buri kimwe kyona ekirikwetaagisa okushoma gye. Nirishangwa Mbarara, kora noorya Kenkombe Hill, Rwemigina, haihi n'oruguuto rwa Mbarara-Masaka. Ebirikukiraho. Nooti mushanju munaana mushanju nooti mushanju nooti ibiri ana na ishatu ninga nooti mushanju nooti emwe 96 11 25. Igabu mpaire esente Naakurakurana, naayombekaho enju, naaguraho ebibanja, yampa esente naapanga bizinesi egi ei murikureeba ei ndiho obwa hati. Nyine eitaagi omu Kashenyi Kyabugimbi, ninsavinga na za indasiturizi nyingi, mbwenu Higabu ningisiima munonga munonga ahakuba ebi enkorire nibikuru munonga tinakubaire ndi nk'ekindi kwonka n'ahabwa Higabu. Mbwenu niinyaduvayizinga abatakaigwire omu Higabu mwije mwigure. Ahakuba Higabu esente ziine. Igara Buhweju Tea Farmers Sacco, Igabu, eizire okukuhwera omu kutunguura entaasya yaawe. Shangye Butare, Kyamuhunga, Bushenyi District ninga omu mataagi g'eitaaga. Buhweju na Kanunka Branches omuri Buhweju District na Kagarama Branch omuri Kagarama Town Council, Ntungamo District. Teera nooti 76 nooti nooti 13 nooti ibiri. Burengyerwa Izooba, Inco, ekitongore ekirikukora ebyoma ebihangaazi eby'omurembe mbaba omu rurembo rwa Mbarara n'ebyoma nka demolition breakers ezirikushenya concrete n'ebishengye, enkaito za safety, rain boots, face masks n'emyenda y'okujwara aha sites. Reeba cutting discs eza metal, diamond na wood oteebirwe sanders, emisumeino, routers, grinders ahari Inco. Ebyoma by'okushuusha embuga, eby'amanda n'eby'amajuta, eby'okushara ebimuri, ebijuma hamwe na za fence n'eby'okutimba ebiina by'ebikondo. Ha! Owa washing bay, reeba ka pressure washer, ak'amashanyarazi, ak'amanda hamwe n'ey'okukozesa amajuta. Generators ziriho buriho n'ebindi bingi byoma aha sente nkye aha duka yaitu Mbarara High Street ahashungaine na Highway Restaurant. Esimu noti 78 nought 47 26 77. Muzeeyi gwabadde omulwadde kati oli ku ndongoozina. Nanywedde kano ka Aluvera Sauda drink. Ha, ha, kino kigajji kyaffe kyennyini kati ndi katyebule. Mutooro, ah, okololakololo okotyongoka kwata kano. Eh, eh, muzeeyi kano bakayita batya? Pineapple Sauda drink kakamuddwa mu naanansi. Bojo! Mutooro va mu bya bojo tugende tulabe Kakiga. Bangambye omubiri munafunafu Kakiga talina maanyi. Kakiga bangambye tolina maanyi. Iye naye nenfuna ow'amaanyi. Butamu Miracle Soda Drink. Eh, n'abawala nabo banywa obutamu. Rwashamire Vocational Institute itendekero ry'amashomo ga business na technical studies nka National Diploma omu Human Resource Management, Public Administration, Guidance and Counseling, Computer Science ningashi IT, Records Management, Accounting and Finance, Business Management, Journalism, Tourism, Building Construction, Electrical Installation, Mechanics, Plumbing hamwe n'agandi mingi. Amashomo aga goona nigabuzibwa ebitongore nka UBTEB, DIT hamwe na Makerere University. Rwashamire Vocational Institute twine in service, pre-service hamwe na short courses. Nitushangwa Rwashamire Town Council aha ruguuto rwa Ntungamo Rukungiri, kandi okwehandikisa nikugyenda omu maisho. Teera enamba z'esimu 0772 96 90 51. Mommy. Yes? At school, abalala babane. Everyone crunching, crunching. Nange ku mulimu nga nkola. When I'm watching my kazannyo. Ndabye mu bbaga ya daddy. Anti ku highway nga nvuga sisumagira ekyo sure. Ii, kati nange bampakingire Hani omwana muwe. Get your favorite packet of Psalms from a shop or supermarket near you and crunch. Get yourself a packet of Psalms and start crunching. Psalms, taste the difference. Omu makuru agacencwire ag'ekicweka kyaitu kya kashatu, omujwekyerwa wa purezidenti omu rurembo orwa Mbarara Catherine Kamwine yaaha bakama b'amaju omuri Katete hamwe na Mbarara City yoona obwire bw'esande emwe okuba bamuhaire ebirikukwata barikupangisa amaju gaabo nangwa na n'ahu barikukorera. Ebi nibyijaho obu obwisi bweyongyeire omu bicweka bitari bimwe na bimwe aho omu rurembo rwa Mbarara okukira munonga omuri Katete. Akakoona ku nari omu kakoona panteera tooki omu maisho nagwa omu ruguzi rw'enguuto. RCC wa Mbarara City, Catherine Kamwine yashaba bakama b'amaju abarikupangisa abantu okumanya ebirikubakwataho n'okumanya obukomoko bwabo n'emirimo ei barikukora. Kamwine yaba nabuganaho abatuura n'abebembezi omu rukiiko orwashutama aha kereziya ya Katete Parish okutema empenda z'okurwanisa ebihagaro ebirikweyongyera omuri Katete na Nyamutanga Ward. Orakugire ngu taine endangamuntu kandi iwe landlord omupangiise enju, ogwo murondere eky'okumukorera. Oronde oramwemerere owamuretsire. Abanya-Uganda twahitse emyaka mingi twine endangamuntu, abamwe bakakitwara nk'ekyokuzaana, abamwe nibazishereka ahabw'okuba namanya ngu nayenda kukora enshobi akatoroka. So niinyenda buri muntu ayeregisitaringye n'amazina agari aha ndangamuntu ye. Yareka okukwatwaho ahabw'abatuura abatarikufayo okurwanisa obuhenda biragiro omu kyanga kyabo. N'abu ndashangye aha poliisi bakuratiire abu barakwatira omu operation. Mwayanga kubagamba aha, kwonka itwe nituza kubaronda ahabw'okuba already twine list. Kwonka nooza kushanga abeebembezi na ba landlords nibo barabanza aha poliisi kuza kubaihayo. Kamukyeza mweteze enduuru ngu Katete twafa, security tumutufiireho. Zino nsonga nkulu, twogera ku misaayi gy'abantu, twogera ku bantu abafudde, twogera ku bantu abagenda okufa, twogera ku bantu bagenda okubba. So orwo orukiiko turw'okusaakaanya, turareyo okuronda ki akaruru tuhurikize kandi turonde omubazi oguhikire. Ebyokubureminga nanka na nanka tibikuza kutuyamba. Tushemereire nabwo nyenda kubagambira amazima. Imwe abataka mwamutekoziremu omurimo, omurimo muhango mukaguto wa DPC na RCC na Jomo bajja kubabba bababbe bababbire ddala. DPC wa Mbarara City South yashaba abantu okukwatagana na polisi okurwanisa obuhenda biragiro. Ekyokukora nitukora ki? Nitukimanya. Kwonka tugira akara k'okuguma nibagira bati, bisha abasirikare abo baba ki bata Egyo ensi yoona imwe timuri basirikare? Mwabigambireho. Twine ekizibu eky'abantu mwabigamba landlords. Tikuza kubigarukamu ba landlord nimwemanya imwe ekyanyu mwenda akasente. Abatuura abayoreka okukwatwaho bagumize ngu pooriisi terikubayamba n'obu ebicweka byabo birimu obutabanguko bw'abantu abarikubatahirira. Agumaho ku baherize kunteera oriya yankozire omu nshaho yayemereire nka hariya, bangira ngu kare vuga piki yawe ogyende. Agaza kwimutsya piki gandema, bagaruka bankwata, banta mpingo, bandeeta bandaza omu kihome omu kasese, banshaba shingi 100,000. Mukora patrol, mwakwata abantu abakozire ki? Okurugira ku mwakyondwize, mwagira ngu abantu abo bakakora ki? Bagambana n'omwanya gwe bantemiiremu, bagamba ebintu bye banyiiremu, bagambana n'emyanya ngu tukamutema itama, twamutema mukono, twamutemera mu mwanya ogu. Mwamanya ngu nibaabo. Hati obujurizi, nyowe nkabagambira omukora statement yangye ngu abantu abo tinkubamanya, konka nimanya obusayizi bwe narwanire nabwo bukaba buri obusigazi bukye bukye. Hati mwaheza kutunga information okuruga omu mushuma mwamutiire, hati nyowe omujurizi nimwe nimwenda mugure bugura. Gashakwa Ali Waswa. Webale Ali Waswa. Twagumizamu n'amakuru, akakiiko aka Kisoro District Local Government Works and Finance Committee kataha omu nshonga z'omunyishengyero owa Bufumbira North, Honorable John Nenziyimana Kamara, orikujunaana ekitongore ky'amaizi ekya National Water and Sewerage Corporation okuba kyayombekire icundiro ry'amaizi omu itaka rye kikabura kumukiita. Ekitongore kya National Water and Sewerage Corporation kikiiha amaizi omu mwanya gwa Nkaka omu tawuni kanso ya Rukundo, kirikugabunza omu bicweka bya Bufumbira North, Bufumbira South na Kisoro Municipality. Kwonka omunyishengyero Nizeyimana John Kamara akaija kwenda kukoresa eitaka rye kandi n'okwenda kuteekaho projects ze ezaabaire ziri ez'okushiisha amaizi, nikwo disiturikiti okwimukiramu okureeba oku projects ezi arikwenda kutaho zaakubaasa kushiisha amaizi. Aha waabo, reeba oruzitiro rwabo nuru, iwangye ni inyuma muri. Basharamu kuvanamo amazi, I mean basharamu kuvanamo amabuye, reba gamwe bagubakishije bino bintu byabo. Ntabwo uri kubireba byo bubatse, bubaka no wabo barahamara, berekana ngo bagarukiye aha. Itegeko rya NEMA ntaryamfata kubera hano NEMA laws can never apply. Kamara naagira ngu omwanya ogu akaba nayenda kwombekaho factory, nikwo minisitule y'ebyobuhangwa n'amaizi kumwemereza erikugira ngu neija kumukiita, beitu yanga kumukiita. Kamara ngo manya ngo we are restricting you, ngo barenda kuvuga ngo Kamara ngo ntakwiye gukoresha itaka ryawe nk'uko ushaka. Amabuye ganje gari ndagakoresha uko nshaka. Nari nenda gukoreraho factory y'amazi, mfite na paperwork. Ino inka zose niza Nyarusiza, nizahe, niza Murambo zishaka amazi zizaga kunywera. Ubwo si buri nka impaye shiringi 100 101 gusa kuja kunyweraho kumara umwaka, naba ngejeje zingahe? Kamara naagira ngu akaba ashabire 3 biliyoni obwire obwe, mbwenu hati nayenda 5 biliyoni. God Rukara, LC5 kansara w'egomborora ya Nyakabande, ahamize nk'oku National Water ekombeka aha rubaju rw'eitaka rya Kamara, kandi Kamara yabaire atungiireho empunu, ekirikuta amagara g'abantu omu kabi ahakuba kasasiro yoona neija kuba neetaaha omu maizi. Nguko uri kureba Mr Kamara, Mr Kamara, uri kureba aho imbago ziri, uri kureba abarengerere Kamara, muri kubireba. Kandi nguko Kamara ari kubitekereza, natwe district twifuza gufasha Kamara. Nanga ndari gufasha Kamara gusa, twifuza gufasha abaturage bacu, kuko uri kureba amazi gari guturuka mwa Kamara, no Kamara aje agashyiraho project zakorona amazi gacu, cyane cyane ngatwe abantu ba Nyakabande. Murabizi, Minister of Water yaravuze ngo iyi nkanga enda kugenda supplyinga Nyakabande, Kanaba hamwe n'agandi magomborora. Dusanze koko turambuye uyu munsi, dusanze ibyo yari ari kuvuga ko ari byo. Itaka rye bararyinjiriye, kandi nyine naho we umwanya akiwufite, ashaka gukoreraho ibintu bye, ashaka gukoreraho project ze. Yashyizemo ibizu by'ingurube, ashaka gushyiraho inka ze, ashaka gushyiraho ibintu bye. None ubwo turi kureba nashyiraho izo project. Bahashyire umushinga w'ingurube. Ntabwo amazi n'ingurube byahura, kuko amazi ni ay'abantu kunywa kandi nibwo buzima. Then nyir'itaka ushaka gushyiraho ingurube Honorable Kamara yakengana n'ab'amazi niba barinjiye mukwe bakamukompasetinga. Nkaka Water Supply System buri izooba neeshohoza ritazi z'amaizi 3,000,000 kandi amaizi ago omwaka ogw'enkumi ibiri abiri na gumwe nibwo Purezidenti Museveni yaagatongoza. Inginiya Charles Ateka Odeke orikukurira eby'amaizi aha bwa Kisoro tahaireyo ebigambo by'omu kihandiiko beitu agizire ngu naaza kubanza yaaganiira na bakama be Kampala abone kukigambaho. Amaizi aga gari omu nsharo ya Uganda na DRC kandi obwakare abantu ba Uganda n'aba DRC niho baabaire nibataha amaizi kandi niho bakwesherera n'amatungo gaabo kwonka gavumenti ekagazitira tibaakitahaho. Gaashakwa Keeta Tuzaariirwe. Webare Keeta Tuzaariirwe. Twagumizamu abatuura ba Busungubwa omu igomborora eya Garuboreka omu disiturikiti eya Kagadi baagwa omu kyekango bwanyima y'okushanga omutuura mutaahi waabo aitsirwe kandi omutumbi gwe gunagirwe aha muhanda. Ogwo abaire naaruga kweguza sente omu kibiina ezirikwingana 300,000. Omugyenzi yaamanywa nka Ernest Bizimungu ow'emyaka 35 kandi omutuura wa Nyaruziba omu tauni kanso ya Kagadi. Abatuura nibagira ngu omugyenzi abaire naaruga kweguza sente ezirikwingana 300,000 beitu kandi yaaraba omu kasenta yaabanza kunywamu nikwo kumushanga aitsirwe akasheeshe k'eriizooba. Na kyasande nkaruga aha kanisa naija owa Tumwesigye aho, yaijaho yatushangaho turikwemaramara yakwata omuhanda yataaha. Hati nyomwazo kya baraza yakwata omuhanda yaza omu kitebe hati ngu bamuhuzire sente, kumuhora sente hati kimanyisa ezi nizo bamutuzire. Yari omukozi, yari omu kitebe, banja n'okweho yayehuzire sente 300,000. Hati tugire ngu bamutuzire sente ezi yayehuzire. So hati obu nibwo obushuma hati obu, tikwe? N'obushumu. N'obushumu. Areekorera emirimo ye arahinga aine kukora biki ebintu byona yaatariiba biizi. Abeebembezi b'ekicweka eki baajumirira ebikorwa bibi ebirikweyongyera omu kicweka kyabo kandi baashaba bakama b'amabaara agarikukinga obwire bwagyenzire okurekyera aho kwenda kurinda amagara g'abantu. So n'eihano rihango munonga kandi ni kibi kandi turakijumirira. Kandi twaba turi hanu is not a joke, tituri kuzaana, turi kugira ngu turonde enkozi z'ebibi ezo tuzihemu, zamara kurugamu niiwe nyentsya omuntu waawe ninga iwe aho bataakwita. So twabe turashaba ngu abari aha mwena mutuhe amakuru agahikire twihemu enkozi z'ebibi ezirimu ezi. Kandi eki ndikubateerera, era ndiijuka na kanso y'eigombora ekaba yaarabize ekiragiiro, ebayiro, ebikwataine n'amabaara kukora mu kiro munonga hamwe n'abantu kutambura mu kiro munonga. Buri kiro tubagambiraga ngu omuntu saaha itaano kinga ebaara yaawe rundi saaha ina okundora ngu esente zibuzire kinga ebaara yaawe otaahe orinde obusinge. Tugambira abataka bojo mwerinde obwire. Abataka kare banu hati yatugwa kiro kinu ningira omuntu wena aza kurora ngu ekizibu kibaireho habw'obwire obuhinguraine muno kakuba zibaire nka saaha ibiri omuntu akazoka ekyakufiire. Pooriisi hamwe n'embwa yaayo yaahika aha mwanya nikwo kutwara omutumbi omu kabafu Kagadi obu okucondooza kurikugyenda omu maisho. Hariho abantu abaakwatwa okuhwera omu kucondooza kandi omugyenzi yaatsiga abakazi babiri n'abaana bana. Ogu yaaba ari omuntu wa kana kwitwa omu gomborora egi omu kwezi oku. Gashakwa Thomas Tumwebaze. Webare Thomas Tumwebaze kandi ebikorwa nk'ebyo eby'okwita abantu n'okutwarira amateeka omu ngaro itwe nitwongyera okubijumirira. Twaza kubanza tuhumureho nitugaruka n'amakuru ag'eby'emizaano. Maama owulira otya? Mpulira essanyu lingi nnyo. Banange. Banange MTN neyanzizza. Taata w'omwana ogenda mugambako oba waali wano? Taliiwo. Ssente ze mbadde ngenda okusasula ku school fees z'omukulu zigenda kunnyambako okuweerera bato be. Abalala babiri. MTN momo enkoledde kinene nga single mum, sirigyerabira obulamu bwange bwonna. Genda ku simu yangu sasula school fees, nyiga star 165 star 80 ashi sasula school fees ng'okozesa momo. School funds mu masomero tugenda zigaba, osobola okwewola, waliwo school fees loan, genda ofune looni oba otolinawo ssente ozisasule mu bbanga mpola mpola, obulamu butambule nga buliko. Mwami waza kurugaho yejekeho hona amazima nyowe nkabanda reba omusiri gwanje kugurukusha aga Ruhanga tihariho kintu atiire omu musiri gw'ebicooro ogwo, buri kirisa kyona nkitiiremu. Mururana akaba omwabazi nyowe naba omukasheshe, konka reeba omusiri gwa mururana oreeba ogwanje. Nkakugambira ngu mukakapere nandoga, konka wayanga, hati wakireeba. Hati ebicori nibyo biriyo nibikuteza enduru, noiha abantu aha mirimo yabawe ebicoori. Mukakapere mushangye nakukosa ekigimusa kya Crop Champion. Tihariho omuhingi omu Uganda omu arikweza atakozesa ekigimusa kya Crop Champion. Omuhingi weena kozesa ekigimusa kya Crop Champion. Abashubuzi mutushangye aha Joseph Farm Supplies aha Kings Plaza omu maisho ga Coopers Complex, eduuka namba G1. Ekigimusa eki nikishangwa omu maduuka goona omu ihanga. Crop Champion, the farmer's best choice. Some things don't arrive. They've always been. You see, every day that I wake up, I am more than what you see. Not for a day, for all of time. We don't merely gaze outward, we birth new worlds. Until quietly, something shifts. We are the ones we've been waiting for. Seeing. Find your tribe. Recognizing. Speak each other's name in praise. Becoming. Every time I made a leap of faith, I jumped afraid. Moving from someday to now. Women are not honored in time, they are woven through it, shaping every story, every voice, every breath. The privilege of a lifetime is being who you are. We are because she is, and because tomorrow they will be. There's a new way to keep your breath fresh all day. Introducing Movit All Day Toothpaste, meant to give you powerful night gum defense and teeth whitening. The charcoal flavor gives you deep cleansing and power stain removal. And the herbal delivers natural strength for healthy, confident smiles. Choose Movit All Day Toothpaste and enjoy freshness all day. Makuru ag'eby'emizaano, tiimu y'omupiira gw'ebigyere eya Kashenyi SS na n'eya Kyabugashe SS nizo zisingire empaka z'amashomero ga siniya ez'omupiira gw'ebigyere ahabwa disitulikiti ya Rukungiri. Kashenyi esingire ez'aboojo bwanyima y'okuteera aba Makobore High School na goori 3-2 omu za penalty, kandi yo kandi z'ez'abaishiki zisingirwe Kyabugashe esingire eya St Jerome Ndama na goori 5-4. Konka tibikabura munyowe nimbimanya. Dr. Bishop, Okuzaana omuzaano gwona n'omurimo they pay you per month so na nimwe abariyo abaine talent na skills mukore n'amaani muzidevelopinge mufune emirimo it is a source of earning mufune akasente mushange mu Supporters even if they are not students, not prayers, but you have fans that move around disturbing the community while going home. Then your team, the team that you are supporting, will earn itself a suspension for 3 years. It's history now. Rukungiri tukatakageraga omukoro nk'ogwo egyo emikoro eturiyo nitugira utakahwire okora enzura y'amabare waba orarebere orubare rugugwa. Those were the stones that we used to receive. Kare omu makuru agandi ag'ebyemizaano, tiimu y'eishomero erya Nyakashenyi SS nayo esingire ya Kicwamba SS na goolo emwe ahari busha okusinga ekikopo ky'empaka z'amashomero ga siniya ahabwa disitulikiti ya Kitagwenda. Omuzaano gw'akamaririzo guzaanirwe aha kishaayi ekya Ntaara Christian School. Tiimu zitari zimwe na zimwe z'amashomero za siniya nizo zibaire nizihayanira empaka ez'omupiira gw'ebigere ab'amashomero aga Kitagwenda. Omuzakamarizo, tiimu eya Nyakasenyi Secondary School esingye Kicwamba Secondary School aha goolo emwe ahari busha. Okuhangura empaka ezi nikwo kurabaho okuzwekyera ekyanga ekyo ekya Rwenzori. Nyakasenyi hoona nabwe egumizemu n'okusinga ekikopo ky'abaishiki kandi ogubere guri omurundi gwa kashatu bakikuratanise. Twabisiima, tusiima Ruhanga ahabwekyo, tusiima abahagizi kuruga omu bicweka byona, actually abahagizi community abaruga omu byaro nibakira n'abaana b'ishomero. Tusobwere kusinga ekikopo kinu habwokuba tube tuli ready kukisinga kutandikira kimu aha training ei tube nitukora. Because they have not lost it all. They have completed. It is now up to them to go lick their wounds, regroup, and come back when they are strong. Tiimu ine ez'aboojo zirimu Nyakasenyi, Kicwamba, Masior hamwe na Nanyabani, kandi omu baishiki Buryansungwe, Nyakasenyi hamwe na Rugarama nizo zirabireho. Kare ago nigo makuru agacencwira agu twabaasa kukurundaanira eizooba eri. Oba nagakutsya hundi Elias Ritugusa hamwe na Sunday Brian ow'orurimi rw'obubonero. Itwe nitukwendeza okurara kurungi. Nehinda. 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 Eshaaha zaba 3 z'ekiro na You can now get all the Chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks. Kube Dondolo. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000 or buy any daily voice bundle of your choice. Dial star 100 star 21 hash and select daily or use the My MTN app. Nehinda. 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 Okumbireba nekuhikibwaho. Oine embogoka naaba murungi, ayi bambe nenkorera, ayi mukama wangye okagarukamu eshaara zangye. Program Okumbireba, musibireje basebo na banyabo, abaana muhona tumuri omu ishomero nimundeba. Yes, embogo. Ah, konka embogo. Ngambirira ebyokunywa kwonka eky'embogo kandi kyo kibaire ekindi ntababiiha. Akabogo, akabogo, eh, akabogo kaizire. Bariyo nibahenda, ha, no, I think that's a, that's a wrong word, okuhenda. Bariyo nibatereeza, bariyo nibatereeza etawuni, e, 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 cities zoona ez'omu Uganda, Moroto, Mbale, Gulu, uh, Mubende, Fort Portal, Mbarara, Hoima, oh, nimuzimanya, Masaka, Jinja. Hati, kwonka harimu enshobe nyingi. Itwe omuri onu mugyezeho kutereeza, twine enshobe ezi twakozire. Kwonka imwe bakama baitu abakutwebembera mukaza omu politics mwazesherekamu, imwe mwakora enshobe ezikukira ezaitu. Yes. Hariho ekintu omujungu it is P2, prevention is better than, mwena mugarukemu, prevention is better than cure, tokureka mwakigarukamu mwena. Now ako n'akantu ka P2 kandi abantu abaingi P2 mwena mukagishoma. Hati ka hati ka turuge okwe eby'endwara. Omuntu naabaasa ata kwombeka aha muhanda akataho konteyina? Nimumureeba akagidaabiriza akaronda welding akagiteekamu amadirisa akagiteekamu ah'okunaabira obundi akagifumura akateekamu mobile toilet akateekaho kanyina emwe akataho kanyina ibiri ondiijo akaija akareeba omu koona akateekamu ekizimbe ondiijo akagyenda omu kisharara akeyombekyeraho eki arikwenda muriho nimureeba then mukarinda ngu mwije mumusheenye no now ekyo ekintu for example let kangambe ahari Mbarara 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 egyo ei mukureeba ebi biriyo nibikora ebi byona, Omwami Wilson, His Worship Wilson Tumwine akabikora. I was here, here omu town omu. Byona ebi muriyo nimureeba shana biizire hati, byona akabikora byona. Yaataho oru oruguuto rwa Wilson Road, yaataho oru orukutwara aha Classic Road. Now my question is, ebi ebintu bikagaruka bita? Yes, double tragedy. So imwe abariyo nibabikora nikimanya nikimanyisa ki hati twine regime egi ahabw'okuba itwe tituri nka Dubai tituri nka America tituri nka Saudi Arabia tituri nka UK ninga Rwanda wahurira so etawuni ekabaire nerugwamu politics ezamu ezamu abantu abari technical baba nibo batereza etawuni itwe tuza omu buruuru bwitu wanyetegyereza so Kampala Kampala president akasindikayo Jennifer kugitereeza. Do you know what happened? Omukazi bakamukora vice versa. That's why abariyo nibahenda timukubamanya. Ahabw'okuba mukabire nimubarumba omu mwazo kubateera. Mureke kurinda omuntu. Nambwenu nyowe nkabire ninteesa nka speed. Omuntu ou murahenda ekintu kye mu compensating. Yes. Ahabw'okuba kwombeka. Yayombeka mwamwikiriza. Same government. Nahabwekyo next time omukumbire omu negira ngu otakaikiriza omuntu weena kwimutsya ekizimbe omu town ahantu ahashobire kwenda ku avoidinga clashes. Otariikiriza omuntu kwombeka ahantu atashemereire kwombeka. Wareeba ekizimbe kyagira, orareebire ekituzi, ekituzi nikibanza kigira kita? Eitaka ribaruka. Hati itwe ababaire nibakora ebituzi nituriisa ente ogira oti aha mpaza kumerayo ekituzi. The following day eitaka ribaruka kigira kiti kirabamu hati omanya ngu ekituzi kori ekizimbe kyatandika kugira kiti mube mwakiro hati nibabeeta abaha abakurambura omu town omu bagire ngu noyombeka ota bakuzibire noza kuba wasevinga sente zaawe then lastly imwe abantu abakuha ebituga Ngu mwombeke omu myanya. Uganda akatuha, Ruhanga akatuhereza ensi mpango munonga. Reka kuza kutuga kuhereza abo abantu ahabw'okuba omuntu wamwe esente nazirya. Wareeba? Nanye naaba ninkora emirimo nk'egyo okampa miriyoni ikumi ngu oyombeke aho ninzirya, gavumenti eriiza erakutwara. Yes. Muronde emyanya ey'okubaasa kutungiramu obusingye. Wareeba? Etawuni ku erikuba neekurakurana, iwe guma nooza hare. Nkaitwe abagyerwa emirinzi na hati eturumbire. Nahabwekyo muzibire abantu kwombeka, mutarinda ngu bombeke mubashenye. Nikwo nkubireeba. Iwe nobireeba ota? Oku mbireeba yaaba neekuhikibwaho. Oine embogo ka naaba murungi, ayi. Bambe nenkorera ayi mukama wangye okagarukamu eshaara zangye. Nehinda, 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 nehinda. Hati mukyara. Wangye mwami. Noomanya abaana nibagarukayo aha ishomero kandi ebintu bikiri kubi. Ahabwaki otakutwara ekicweka kya fiizi aha ishomero rya juniya reero ezi emotoka tukazishashura bwanyima? Mwami wangye, ahabwaki tutakushashura nitukozesa momo? Niho turikutungira omugisha gw'okuhangura sukuuru fiizi z'omwaka gwona n'ebindi. Kwonka nabwo noobaasa kushaba looni ya fiizi. Obwo n'amashomero agakyejumbiremu nigabaasa kuhangura sukuuru vaani. N'amazima, singura school fees y'omwaka gwona n'ebindi bingi. Tunga bingi ahabwa MoMo na van y'eishomero ahabw'okwejumbiramu. Noobaasa n'okushaba looni eya school fees. Ekyawe nyiga star emwe mukaga itaano star munaana noti hash ninga koresa MoMo app. Cooking all that makes food sweet. Tastes so good like mama's kiss. Sweet time masala, yeah. Stir gold is the oil you Cooking oil for a tasty meal to live a healthy, happy life. Stir gold, refined, fortified, blended pure vegetable cooking oil. Second best to a mother's love.